Место прикрепления пятого. Здесь третье. Блян, бриктрамы. Да? Ортасы. Кайсы клапан? Учтава калий. Енді икінші қоғырға оралықты. Мамы қоғырғадан юқарысы да. Бетті кайсы клапан аке? Тронкс пульмонари. Ай, бітті бітті айтып чығайын. Так, енді қарай. Ештамыз десей. Енді расымнан көрі бетті наглядный роды. Ано енді расым абстрактны чизілді. Бетті бізі фалидоскопыз нештаны бекітті? Үштаны. Біз қанақы фарқыға барамыз, шепке фалидоскоп қойып іште. Қайсы клапан шикасыланғаны? Фарқыға барамыз көп. Шүншін, ең яқшы ештіліш жайлары бар, да? Бұл митрал клапаннан чоққы, аортал клапаннан икінші қорғалығы, бұл қанжарсына ұрсындағы, да? И бешінші пульмонарис ұшты. Ұшын жайлы. И бешіншіміз, маң бұл үш бұлса, тегідей тор бұлса, бұл ортасы боткен. Үш бұлан торды арасы. Но мы же на бальных так не рисуем. На бальных вот эти же не ставим магнитки. Значит, для этого надо что? Четко знать, куда правильно поставить фалидоскоп. Ищешь, да? Джойларно. Саль, ярым сантин ташкарге, ичкарге, пастке, мотору косит, яхши ищи. Шунчун, бу навык больше керек. Амали кунифэм. Буны бзэ, кямыда, мэна бугыннан башлап, уйда, хар битті нухтаны озыда 15 минут ищи керек. Баяғы бірінші тонды бұдам, икінші тонды фарқыға барыш үшін. Аралығы қанча, масафада, мүрсімейіне. Давамилеге, бірінші тон чем сақпадайыз, икінші тон қатты асасты яқшыруға ештілерге. Пульмонарисом ауырдамысты, ештіліші бір қыл болыш керек нормада. Сақ қатты күшілі рау, екі паса ештілісі бұл патология. Ақанық фарқыға барыш, пас ештілердім, ел, нормал ештілердім. Норму слушать. Әгер де өткені ешіткенді, мәселеге ешіткенді, ікіті үшті дұхасыны ақты болшы кереді, цикл. Бітті жоғайда фалидоскопы олмаса, әмі ұшында фарқыға барады. Визикулар нафас норма мұ, ең патология мұ? Қырылашыла бар мұ, ең мұ? Ал жүрейді, қар бітті нұқтады, кәміді 10-15 мұ үйде ешіш керек. Құлақ ұрганыш үшін, ұшы ортадаге, масофаге, давамилеге, бір-бірден фарқыға. Потому что завтра, когда мы пойдем слушать больных, там у нас будет следующее занятие изменение тона сердца патологии. Вот тонле, бараварки, и келетон, хама бешит, ну хтед, бухляши. Ну, Карина, фаида, сколько кутарвать, да, чухла, туркса. Видите? Бірінші тон. Яқшы ешкілерді. Бірінші тон ба, икінші тон. Бұт-туп. Бұт-туп, слушай. Паузы, продолжительность одинаковая. Значит, чоққы, бұл линия маниляристі, бір яры, чекерді. Бешінші қолырғы оралықты, да? Мамыз, олдыңге кеке ерасын қоқты. Так. Итсіп, смотрите, маниляристі. Значит, бұл бешінші қолырғы оралықты. Фалидоскоп қолырғаны үстіге ма, оралықты түш керек. Бір ярым сантиметр ішкерді. Мен бұл қыррасы фалидоскоп линия манилярискі тоғыры кесі, как раз чоққыда болады. Мен бұл бірінші қоғырғы оралық, икінші қоғырғы оралық. Туш сияйны қыррасы. Туш сияйны үстіге әм кеш кереміз, башқары ген бұл кеш кереміз. Мені машу линия. Мерсу парастырналіз и мезиклевикулярис. Параллельно от фузанки где-то. Так, значит, бешті нұқтада яқшы ештілесі ікіті тон. Бірінші тон жүді яқшы чоққыда ба үшті бақалек клапаны ештілген жауымызды қанжарсын ұлтыз. Икінші тон аортада пульмонаристі. Аортадагі тонлә жүді яқшы бешінші нұқтамызды ештілесі.
Қане шетел әсі? Бұрақат. Бұрақат. Енді маңызды. Ашқызан кетшіп кетмасын мұна ұнама. Нечевидна атростык. Чуть мүші. Бірінші тұны яқшы ешіл әді күшілік. Тұмам көкші де. Лекен бұ дәрәжі де емас. Но все равно лучше первый тон, чем второй. Разобрались? Теперь водки на эрбы. Так. Теперь вот смотрите. Аорту еще раз поставьте. И диафонт вали. Если отпалим, там что вы слышали, и пойдет вот сюда проведите. Тоны хорошо слышали. А шелком еще лучше будет.